Njengoko siqhubeka nokubhiyozela usuku okanye inyanga yabasetyhini, ngoku masamkele uQhamisa Thengile oyinqonyela yesizwe yekomishoni yoqoqosho kwiilokishi kwingqungquthela yoshishino yayo i-G20. Ngowasetyhini ke uMzantsi Afrika osemtsha okhuthaza ukhula kuqoqosho, ingakumbi xa sizawuthi sijonga kwiilokishi, kwiingxwexo zorhwebo kunye notyalo-mali kwihlabathi. uQhamisa ke wazalelwa kwiphondo laseMpuma Koloni ukwasebenzela ukuphakamisa amagqiyazana kushishino nemfundo. Andithethi ngabali ke mbukeli, lo mntu sithetha ngaye ulapha kwistudio sase-SABC Lihaye. Qhamisa, masikubulise sikwamkele, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Happy Women's Month. Happy Women's Month, my dear. Hi, Kolosa. Thank you also for the time. Siyabulisa siyitexa nakwi-viewers zakho at home. Thank you very much. Unjani wethu, waze wasibusisa namhlanje? Ndiyaphila Nkosi, ninjani nina kule nyanga yamanina entle? Kule nyanga yamanina, and ngaphambi kokuba singene emoyeni sisathetha ngomsebenzi wakho, kutsho ukuthi lento already sekuyi-ora yakho iyaku-introducer before uthethe. Soul contract, my dear. Yes, You said that offline. I'm bringing it here. Ndithi masiyiqhube le ngxoxo yethu. Ngaphambi kokuba singene nzulu, siyaphawula into yokubana ukhulele kwiphondo laseMpuma Koloni. Kudla ngokutshiwo into yokubana xa ukhulele eMpuma Koloni, it's a dim world for you to shine. Kuba phayana amathuba akekho kakhulu. Kodwa naku waqaqamba waqhamisa. Ndifuna nje utyelele ngohambo lwakho ukufikela kule ndawo kuyo. That caught me waqhamisa. Waqaqamba. Look, inyani, ne? When ukhulele ezilalini, ukhula ukwi-environment, wonke umntwana mos, ukhula introduced kwi-environment, ekhayeni, esikolweni, enkonzweni, kwi-community yonke, you've a certain environment okuyo. And i-environment yakho iyakufundisa into yobana khona izinto possible, izinto that are in reach for you, nezinto that are out of reach. But I want to say, mhlawumbi ke mna ndinguPhuma Silwe, Dela Kufa. So I told myself, if ndiyayicinga ibingenzeka, ingenzeka. Also, courtesy of my mother, I was able to bana ndifunde in KZN. So ndaphuma kancinci ke ngoku exposed from high school to varsity, exposed kwesinye space that taught me or showed me other possibilities of life. So it's possible, man, to just, you know, create your own story. Ogqiba ubuyele emva, because that's the most important part. Buyele emva uyoba seso sibane, so that nomnye umuntu ebecinga it's not possible. Ayibone kuwe angapheleli kuloo ndawo, but ukwazi utshintsha ubomi babantu abo bashiye kolwathuli. Wow, beautiful. And then ndiyafuna ukuthetha ngeso sibani ngomsebenzi wakho, kodwa ngaphambi kokuba singene nzulu kulonto, siyibonile kule mpelaveki esigqitha kuyinto yokubana bekhona i-national dialogue apho abemi boMzantsi Afrika benikezwe ithuba lokuba bathi thaca izimvo zabo. Ndiyafuna ukuqonda into yokubana ngokuthi uyibone wena nakubeni sibona ukubetha-bethana kwezimvo zabantu, elakho ilizwi limephi? All right. Elilizwi le-TEXAC is that as the Township Economic Commission of South Africa, we fully support the national dialogue. Ngoba siyibona as i-platform yoba nomuntu ongena voice okwezalali neza dust besithetha ngazo uzawutsha akwazi ukuba ne-voice, because ithi mos le nto ye-dialogue, it doesn't happen in Gauteng, in Pretoria, but it happens in every ward, in every community, everywhere in South Africa. All sectors, abenkonzo, abe-economy, township, rural, everywhere. Now it gives the grassroots citizen ilizwi. Kodwa ke equally, as much as we support fully, we are also very mindful and very cautious to say, what is the how? Because there needs to be guidelines to the dialogue. Umzekelo ndikhokhela iTEXA, ndizawuqokelela abantu bami be-township and rural economy, senze i-dialogue. Zintoni that I have to cover on the dialogue? Because if there are no guidelines, then sizawuba kwi-PT party. Raise consciousness that we cannot feed. And then have the citizens revolt. So masikwazi into yobana siyiguide into yobana ithini le dialogue. If it's a dialogue on SMMEs, umzekelo, yintoni esiyikhaverishayo, because between you and I ingxaki sesizazi. We don't need to sit down and ask what are the questions. We already know the what the problems are. Siyanjani phambili. Siyanjani phambili. Now that's one. The how part, implementation plan. Emva koba sithethile sizi-citizens, i-resolutions okanye izigqibo zethu zisubmitha njani to the committees that are planning everything. Ne? That's two. Because ukuba sizawuthetha and then iphelele apho, we don't have the powers on the ground to fix the state. We don't have. So we need into yobana the resolutions we have, izicelo esinazo kurhulumente wethu and all key role players zifika njani etafleni. Now what we are proposing, because asizina problems zodwa siyi-tax, we are proposing that
government must create portfolio committees on all provincial legislatures. Yeah. So that xa kusenzeka national dialogue, if uzawuthi dialogue yenzeka in every ward, in Eastern Cape alone there are more than 600 wards. Yes. So that means izawuba ngqhusa kuzawuba busy. And no portfolio committees. You get me? No structure, no system. Yeah. But incha iyafika, we're not asiphose we're just encouraging and supporting. Now, it's important that kwenziwe as a portfolio committees that are going to receive the resolutions and align them ke ngoku nezi departments ezikhoyo and everything. Yeah. And speaking of that, I mean, there was also complaints ezifika into kubana kukhona misrepresentation ekhoyo ingakumbi kubandakanywa kubantu basezilalini. And yafuna uqonda kuwe njengenina xa uthi uzawujonga ilizwi lamanina, ilizwi labantu abatsha, ungathi ngabantu ababandakanyekwayo okanye ngabantu abathathela izigqibo nje. Ewe bayathetha on the ground, but xa sizawuya kwi-global decisions ezenziwayo ne-key decisions ezenziwayo elizweni bayabandakanya. We need to be practical, Kolosane. We need to be practical because the venue of any session can only be so much. For example, that one could only take 1,300 people in the actual venue and people in the overflow. Now, practically, we've got 69 million citizens in South Africa. Yeah. That's the population. Asizukwazi ndobe 69 people ingene roomini yonke. It will never happen. But what can happen? What can happen is organizations such as TEXA standing up, zenze lento zithi ziyimele. So if as TEXA nimeli township and rural economy, it means noma kungena uqhamisa yedwa emnyango, ingenile township economy, which is 30% of the population. Yeah. So we can't have everyone coming in, but we must at least trust that Lungenileyo has got the best interest of their constituency. Now that brings a challenge to leadership. Singene ezikhundleni, xa sifika ezikhundleni sibalibala abantu bebesibeke kwezaa zikhundla. Uzawungena ke kwezitafileni, you advance your own career, you grow kumnandi kuwe bayalamba abanye abantu. Ne-corruption kananjalo, it's like oyena ulihlwempu uyohlala elihlwempu. Exactly. Lo nemali uyohlala esemalini. Exactly. But I mean, let's touch on the wonderful work oyenzayo on the ground apho ukhuthaza amanina. We know into yokubana for the longest time amanina ebengakwazi into yokubana angene kwi-spaces kubani kuthi I know into ethile ngeyamadoda and senditsho inina lizowaziwa njengalowo muntu ozawuhlala ekhaya yenza imisebenzi yasekhaya. Kodwa namhlanje sibona amanina afana nani who are taking up spaces, who are using their voices. Sixelele ngomsebenzi owenzayo okhuthaza amanina. All right, thank you so much. Through the TEXA, I'm leading TEXA in the Eastern Cape as the provincial chair. Through TEXA, I'm leading it in the Eastern Cape as the provincial chair and of course leading the national agency nationally. We also have strategic partners that we have, Mashudu Tenyiko Consulting, which is a female-led entity, private sector company. Ebonele mandate yati, we're going to support it to the bitter end. Yeah. So we don't have funds from government, but we've got funds from a privately owned company owned by a female who said, I believe in this vision. Wow. So that alone tells you the commitment we have to women. Yeah. So we also have that. And then, you know, look, this is our mandate, 4 pillars, to transform the economy, to ensure that Susa from la survivalist economy to the mainstream. Let every single vendor akhule mana akwazi to thrive and be on the table. Bebethengisa igwinya le-R3 makakwazi uba arane le business yakhe. We're not saying yeke igwinya. You can actually have a lot of money from that business, you know. So transform, develop, grow and protect. And when we say we want to protect the economy, we are saying there is a township and rural entity and then there is an established entity working in the township and rural area. There's a difference. Now, as TEXA, we've got the special policy for women. We master plan that we have, which we are planning to propose to government, so that eBay master plan for government, not just for TEXA, on the township and rural economy. On that master plan, we're saying on all programs of TEXA, as a transformer, as a developer, as a protector, 60% of that work must be beneficiary to women. So, Amanina, we are not apologetic about that. Actually, majority of the provinces are chaired by women. So, TEXA is intentional. Kakhulu kuba senje xa sijonga umgama esuka kuwo singumzantsi Afrika nangendlela mhlawumbe amanina ayecinezelwa ngayo. Ngoko ndifuna ungena kumba obaluleke kakhulu sentsho uyi-national CEO ye-Township Economy Commission kuyo i-G20 Business Council Agency. Kumsebenzi omhle kakhulu lo ndiyafuna ukuqonda into yokubana le mpumelelo
impumelelo yakho uyisebenzisa njani le victory uqhubeke uempowerishe ingakumbi xa sawujonga nabo mhlawumbe abaphila nenkubazeko. Ndifuna nje usele chuncembe kuyo le project futhi ke ndiyarhalela into yokubana nobukeleyo ekhaya akwazi ukukuva ngolulwimi lwenkobe. Amazing. Oh, uyanchallenge ke ngongose ndisiya singisini. Hayi sifuna kaloku sithi sintu. All right. Now, pha ku-TEXA sine subcommittees. Ne? Andikwazi andinazo igama lesixhosa ke. Sine subcommittees. Now, kweza subcommittees sijonge imiba ngemiba. So ithi lonto into yokuphuhla komama, into yokuphuhla kwabantu abaphila nokhubazeko okanye aba-abled ngenye indlela, differently abled ngokwesilungu, okanye ulutsha, ayiyonto ezawuhlala nje emoyeni kungekho mntu accountable for yona. There are subcommittees that are there in each and every province, nationally sinezo subcommittees. So ukuphuhla kwabantu abaphila nokhubazeko is a priority. Balekile kuthi futhi sibekele special subcommittees ukuze into yobana sizawukwazi uba each subcommittee ibe nee-plans zayo. Now, we've got an upcoming Township and Rural Economy National Dialogue, and it's the first dialogue after the National Convention, after the launch. Wow. Asilali siyi-TEXA. Sanulala, iphi yenzeka phi? Izawube isemthatha nge-28 ka-August. We've partnered with the OR Tambo District Municipality, and the theme yayo is centered around bringing a recovery plan for osomashishini aba-affectwe zeza floods. Ukuba bendithengisa esitratweni ndine-stand, fika ii-floods zavasa yonke loo nto leyo. Ithi TEXA national. It's bringing a dialogue, but akuzuthethwa nje. Sizawunikeza bonke, all the 37 affected SMMEs, sizawubanika i-equipment, bazawubuyela abashishini. Hayi, nathi siyi-SABC lihaye sinethemba into yokubana sawufumana isimemo. Please. Sithi galakanqa singene phaa eMthatha. Enye yezinto ngoluhambo lwakho kukuba utshila into yokubana you are serving kwi-provincial uphinde ube khona naku-national. Khawuzame nje into yokubana usihlukanisele into yokubana uxanduvo lwakho kwezi nantsika zimbini luhamba njani. All right. So i-structure se-TEXA, ne? There are 3 organizations. There's TEXA, the Township Economic Commission of South Africa, kuphinde kubekho iMashudu Tiniko Consulting le bendithethe ngayo, which is our strategic advisory arm. Kuphinde kubekho i-Tech G20, which I'm leading as the CEO. Now, i-TEXA ndiyikhokhele in the Eastern Cape, the entire commission, the entire, foundation, the whole organization. Yes. Ileke committees and into yonke, ne? Then on a national scale, I'm now leading the implementation arm of the national TEXA. Sithi ke ku-Tech G20, the agency. We want njengoba iSouth Africa izinze kwisitulo sepresidency se-G20 sifuna into yoba yawuphela loo nto siyithandayo siyibonayo. By the way, if you look at abantu abasezilokishini abasezilalini bayibona eTV-ni into ye-G20 injalo. They are not clued up into yoba kwenzeka ntoni. Now we want i-G20 legacy projects ezizawuthetha nabantu bethu. Sishiyeke sine-incubation hubs, sine-entrepreneurship hubs, sineendawo zosebenzela. If I can just, I'm not sure if you're going to allow me, but I'll try and keep it safe and funa ugarantela abantu. Uyaqaphela pha kwi-township economy, you have umzekelo, the beauty sector. Yes. Unono salon. Ono salon, you will find that njeba mna ndingummi waseMzantsi Afrika, I'm a citizen. Ndirenta isitulo kwi-building e-ownwa yi-foreigner. And esi situlo ndisirenta nge-2.5 ngeveki. Which means unosalon oyi-1 ubhatala i-10,000 ye-rent ngesitulo. Fumanisa into yobana i-less noba less. Are they making money? Are they growing? It goes to show, though, that in sector yona inayo imali, there's money that flows there, even though you can't fully account for it. But at the end of the day, abantu bethu are not given the right platforms. Azikho indawo zosebenzela. That's why I was saying, as TEXA, we're bringing infrastructure development. Exactly. Everything. Infrastructure mayincedisane nophuhliso, grants, funding, everything. And ndiyayithanda kakhulu lento ibalulayo nakubeni siqonde into yokubana onke amehlo athe ntsho kwi-G20. And xa uthi uninzi labantu abanalwazi lokuba mhlambe xa kuthiwa G20 kuthethwa ngantoni, noba bathi izinto mhlambe ezakumabonakude okanye zezabantu mhlambe abafundileyo. Thina silapha emakhaya asibandakanyeki kanti bayabandakanyeka. So mhle kakhulu umsebenzi wenu into
yokubana yonke lento ni break it down to abantu nyana basemakhaya baqonda ukubana thina singamaqabaqaba imbola asazi kwayilwena into. Ndiyafuna ke ngoku sithethe ngale project eninayo kwakhona that you recently launched, i-Royal 20 Projects, apho nisithi nifuna ukubandakanya neenkokheli zemveli. Ngobani abanithetha ngabo, i-consultation view ihambe njani kwaye lo msebenzi uzawuqulunqa ntoni? All right. Now, i-Royal 20, we are saying as TEXA, as citizens, singabantu, kwilokishi nakwilali, sikhokhelwe zinkosi zethu, nazikumkani zethu, kumakhumkhulu, you know, you get me. Now, kwenzeka njani into yobana kubekho umsebenzi omhle kangaka owenzeka globally ojonga iSouth Africa kodwa exclude abantu bethu abazalelwe ukusikhokhela? Now we're saying we don't complain as TEXA, we suggest or we implement. Now we launched the Royal 20, we did a media launch first, so that asihamba sisiya kuwo onke amakomkhulu ne-kingdoms and everywhere, siye sele lento siyithethile on a broader scale to say nansi Royal 20 fikile. Now i-consultation, which is very important, because xa uthetha nge-space se-traditional leadership, uthetha nge-space esi-delicate, very delicate, because ukumkani akanawuva kusithiwa kukho Royal 20 phaa kude kodwa yena excluded. Now we are reaching out. It's a process that's continuing. We are reaching out to forums of kings, queens forum, because that's where you'll get many kingdoms zipha. Kodwa sizuphele lapho. We want to go to the kingdoms. Eventually, the 21st to the 23rd of September, 20th rather to the 23rd of September, sizawube sine program ke ngoku ezawuba yi-actual launch, massive, bringing investment, bringing development, because sifuna utsala imali sibhizi gqithi sixakekile, sifuna utsala imali ngale program esizawuphinda siyoyityala kumakomkhulu, so that there can be development as legacy projects sithetha ngazo zibe phaa komkhulu. Now there's all of that going on, and we're going to go to all kingdoms. And our highlight is saying la program izawuba khona ngoSeptember, celebrating Africa Month. Yi program efuneka ibe kwi kingdom kwayona. Sifuna izi programs zobe zizkwini no advertise, but now we want these programs into yoba zenzeke kwi-kingdoms, so that we can also create corporate villages, which is part of the programs and priorities of TEXA. Into yobana sifuna utshintsha, asizutshintsha ii-villages zethu ne, but sifuna ufaka uqoqosho, sifake i-smartness, sifake i-technology, kube nice man, siphuhle, kube bright, kube right. Yes. So ndiyafuna uqonda, you know, xa uzawuthi nifuna ukufaka uqoqosho, i-smartness, from your consultation view, because nini bantu endigatsho into yokubana you are on the ground, niya engage and niya consult with all these entrepreneurs. Ungathi mhlawumbe i-gap iphi? Siyawuqonda vele into yokubana indaba ye-funding and capital ngumqobo wokuqala kumntu othi ufuna uba ngusomashishini, but i-entrepreneurship funeka ibe yinto noba uthi hayi mna nasi sakhono, especially kule economy, bekumele kakade uthi ndiyangena kwezoshishino. Ungathi mhlawumbe zeziphi izinto enteners identifier ekumanina asezilalini ekusabonakala into yokubana kusekude engqinibeni okanye sengumqobo nakubeni nizawulula isandla nibancede? Alright, uthetha ngamanina asezilalini. And amanina asezilalini sikhuliswe ngomama bethu masisibukela uba baphila njani ne. Into ibibalulekile kukuba fudumeza ikhaya. Malube shushu ikhaya. Ngoku sithethe enye into, ngoku sithi nawe mama uyakwazi ke tana ukhokhela ngokwezomnotho, uyakwazi uba kwi-organizations ube ngoqhamisa ukhokhele, ne, which is a different discussion altogether. How does it feel xa uthi njengoqhamisa? So ufuna undibethisa abantu, funeka ndihlale ndi-humble thina bethu nani. Now we're saying aba mama, number one, they were in a system that was totally different. Mbutata uhappy, kutyiwe ekhaya, ikhaya lishushu, ndiwugqibile umsebenzi ndingumama. Now there's a skills gap, because oko omama busy befudumeza amakhaya, which is a good thing, but now ayatshintsha amaxesha, and now we need to adapt. Do we have the skills? We may not. Bakhona koomama abafana no-Charlotte Maxeke that defied the odds. What if there's never been a woman who went to varsity? I'll be the first to get a degree. You get me? But bakhona that didn't have, you know, an environment that was even conducive for you to think of that. Siyathanda ukuthi abantu ba-lazy. Kanti environment ayivezi noyiveza le nto ucinga uba bekumele uba uyayenza. Now, as TEXA, we've identified the skills gap, infrastructure gap,
because the infrastructure is not conducive. Sithethe nje into encinci into yendlela ethethwa every day. Yeah. If the road does not connect a buyer to a producer, then luphi uqoqosho. Because indlela mayindenze ndikwazi ufika kule product ndiyifunayo. On the end of being an entrepreneur, indlela mayisondeze customer yam kum. So if there are those limitations, then we're going to have challenges. So those are the gaps, and for sure, you know, coordination kulo msebenzi. Yeah. Because sine organizations ezininzi. Now, like township economy, there are many organizations. But now the question is, when do we come and sit down as organizations on a larger forum to say, okay, mandate here to yile, but what can you bring? Is an 10 cent yako? Is an 2 cent yako? Lendo yenziwe nguTexa noMashudu. Ingenziwa zizo zonke organizations ezikwi-civil society. Yeah, ndiyayithanda kakhulu lento uyibalulayo. Kube khona nezinye ingxaki ezi-unpredictable. Yes. Umzekelo siye sanentlekele ye-COVID-19 endingatsho into yokubana yachaphazela kakhulu somashishini kuba umntu akayilindelanga. Kube khona ii-floods njengokusitsho into yokubana phaa kwiphondo laseMpuma Koloni Mthatha nizawunikeza inkxaso kubantu bebenamashishini. Izinto ezifana nee-floods ezi-unpredictable kungoku nje i-US tariff ifike yangena eMzantsi Afrika nakanjalo ichaphazele epokothweni osomashishini. Yeah. Osomashishini abasakhasayo nabasabathi mhlawumbe hayi thina simile balungiselela njani kwizinto ezi-unpredictable ezifana nezi eziqhubekayo apha eMzantsi Afrika? Uyabona ke Kholi, kukhona izinto that usomashishini eyedwa anokwazi uzenza, kuba khona izinto angasoza akwazi uzenza eyedwa. Idinge ke ngoku into yoba high level organizations ezifana nezi zikwazi ukuza nenkxaso etafileni, norhulumente ke aze nenkxaso etafileni. Thina ke siqala sizimise as the first sacrifice. Sithi urhulumente makathi sibe sesiqalile kwale equipment siya nayo eMthatha khona cent karhulumente. Because no, we're leading the economy. Yeah. Because for government to take the township and rural economy seriously, the leaders of the sector must take it seriously. So government must join the moving train. Yeah. Now, kubalulekile into yobana ooTexa aba beze nee-interventions to that effect. Because those are high-level programs, problems rather. Because uba kungafika another format of COVID-19, that's not something an SMME yedwa azawukwazi mitigate. Now, what are we doing in that respect? Yeah. We have, right now, we're in talks with some, an insurance provider to be able to afford all the entities that are within the Texa network, insurance. Insurance is out of reach. Stand shop. Yeah. You are not even thinking of putting insurance for your business. Yes. You hardly even have insurance for your home. Or even for your car, because look at the economy we're talking about. Injalo. So sikwelo phulo lokubana sifumanelo somashishini aba within the Texa network insurance. What does it mean to be within the Texa network? We've got a database nationally. That database sinayo, it allows you to send umqhamisa ndiyaqala ushishina ndine 6 months andikho-registered ndithengisa amagwinya ndenza oku noku noku ndibawela uncediswa ngolu hlobo ndidinga i-marketing ndidinga i-funding ndidinga training ndidinga yonke loo nto leyo. And then we have a requirement for commitment. Sithi as an entrepreneur on a monthly basis khuphi 10 rand to stay on the Texa network. I-10 rand yi-cent. And with the work that we're doing, I mean, we can't do it ngeza 10 rand. But it's a way to say, are you committed to entrepreneurship? Are you committed to your journey? Because into free, so exactly. So those businesses that will be within our network will be able to get insurance, and we're subsidizing you as Texa. The entire. Kuba mangomsa waziwa qaba nje qhamisa xa sizawukhulula kumntu obukeleyo ekhaya uqonda ukubana yo uthe ntoni igama layo yi-Texa.
texa yes ni-text ningomaxaba ayakhawuleza ingathi ninempendulo kwizinto zonke singongqongqoshe okumkani hayi ndikuvusile utshila into yokubana ndivele ndakujitsha wathi qantshintshintshini ndiyakubona umntu othi ndiyafuna ukuzibandakanya ndikusongumashishini okanye kwamna andina-idea kodwa ndiyafuna mani ukuvundliseka ngokolwazi ndiyamva uqhamisa indlela athetha ngayo nam ndifuna ukuzibona ndiphakathi inside kodwa ke xa uzayiqela uyiqongqotho ndiyafuna ukukhuthaze nenina njengokuba sibhiyozela inyanga yam nina phaya ekhaya into yokubana kuloo kona akuyo azive sobumnyameni avuka azivuthulule aqoke aqonde into yokubana nam ndilinina beka phambili. Inkosi kakhulu Khalashamane, you've been amazing and unqona uyilibala loo ndawo kule conclusion yam. Now number 1 ndiqale ngale yokugqibela ngoba ke into ebalulekileyo esidibanisayo ngoku ingxoxo yamanina ne. Now kukho amazwi athethwa nguSteve Bantu Biko, the late rather, Black Consciousness Movement. He says the most powerful weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Mandiguqula ukuzivakala. Esona sixhobo sinamandla kakhulu kumcinazeli wakho yingqondo yakho. So I want to say kwinina elinento elizamayo noba uyathunga noba ibidding noba wenzani noba ukaqali ubusacinga and usazibuza into yobana uzayijaglisha njani leyo run ikhaya uphinde ube kwi-economy. I want to say thatha ingqondo yakho, grab it from the oppressor and own it. And then udefine emani indlela yakho. You've got the power. You wake up every day uthixo ukunika ingqondo. I told myself that iqhamisa le ngqondo ikwabantu abazelwe kwindawo ezingcono kunalo uzelwe kuyo nawo unayo. The God that created them created you intoni eshotayo. Uzonqandwa idust. So I want to just say take your brain and just run with it. As Texas yafumaneka, we've got a website, www.techsouthafrica.co.za, tech being TEC, southafrica.co.za. Yonke into yethu ke khona pha. Contact details, the programs we do, upcoming, past, yonke into yethu khona pha. Ndiyafuna xa ndivala ukunibuyisela mani kulaa nto ye-National Dialogue because yiyo esikuyo ngoku nathi ke we've got a township and rural one coming up on the 28th of August and we're inviting all the stakeholders that can join us. We're inviting civil society organizations, we're inviting arms of state, we're inviting various departments. Come to the we're inviting SABC Lehigh, please man, sini host. Listen, sizayibhala lo letter today, nizawulala ikhona. I want to say, ndingakhange ndizigwagwise. Ending the National Dialogue, siphume mosphayana kukho nominations done to the steering committee. And as the township and rural sector, we have a seat on the table. Halala. We actually have 2 seats on the table. Halala. 1 vacant seat, and on the 28th of August, sizawunyula umntu ozawuyosihlalela kwikomiti kaRamaphosa ye-steering committee for the National Dialogue. Uqhamisa Thengile is chairing the small, emerging and informal economy seat kula steering committee. So ithi ke loo nto ndimozawuba nelo mgomo woba oosomashishini abasakhasayo bakwazi uxoxa bancokole. Ndithi ke mna ke to the steering committee and to the eminent people's group and the planning task team zonke nje eza committees needs ebeziplanele National Dialogue, I'm saying this, I'm not going to put myself on the line because I know indoba ndihleli kule ndawo ndingekayi koosomashishini. I know what the challenges are. I know what they're going to cry and say. So I want to plead with the office of the president and the president of the country, the Honorable Cyril Ramaphosa, to say, in National Dialogue, mayingabi ingxoxo qha, but there must be a budget for implementation. Xa ndifika koosomashishini abakhalayo ndingu-chairperson ndizothini? Phethe into esandleni. Funeka ndiphathe into esandleni. Now we're saying as TEXA, we fully support the National Dialogue, but the how part must be discussed, you know, and we're happy with that we have a seat on the table, and we are going to continue to do what we do. Kusekuninzi kumele kwenziwe. Silwela abantu. Khona ke into etshisa yabanye abangasapotiyo, abanye bathi i-real dialogue iseza. Don. I want to take us back as South Africa to CODESA, the Convention of a Democratic South Africa. There was a leader back then, the late Chris Thembisa Lehane. He didn't believe we CODESA izawusebenza. CODESA masiza talks zoba i-NP ithetha-thethane ne in pursuit of democracy. Now Chris Hani didn't believe in it, but guess what he did?
He said, for me to protect South Africans and for me to ensure that South Africans are not ababelwa birthright yabo, Yeah. I'm going to ensure that I'm on the table to ensure the success of this thing that I don't believe in. And you are also on that table ensuring the success of many young and entrepreneurs namanina. Exactly. Khamisa, I think after this I'll propose into yokubana ilihaye ibe ne podcast. Kuba ndiyakuva into yokubana jonga ufuna ukuzityanda igila futhi yabona into Hello. xa uyiphathisiwe uyibizelwe. Hello. Ishraka yakho, that is the truth. Ifuna uthetha kuba ilubizo lento. Khamisa, siyabulela ndiwelwa nalicici into ethi jonga lento endithetha Fire here. nyana. There's fire here. There's fire energy. And enkosi kakhulu ngokwamkela ubizo lwakho, ngokwamkela ubizo lwakho uqhamise isizwe, waqhamisa uluntu lwaseMthatha nelizwe ngokuphela kwalo. Sentsho umhle kakhulu umsebenzi owenzayo, nathi si-SABC lihaye sikothulela umnqwazi sithi wuntshu naxa uphumelela untinga uzubuyele kule desika ubuye uzokhuthaza Ndizawubuyela abaningi. ku-podcast ye-Township and Rural Economy le nizawuyenza nile hayi. Sizawuyenza kuba sifuna ii-voices ezinje, mayinwenwe le nto. Listen. And into xa uyibizelwe mangabikho nto eza kunqanda nexesha malingakunqandi. Enkosi kakhulu. Ndifuna uyivala njengevesi man kaloku ndingumKrestu ndikufundisiwe ngeBhayibhile. Uthi uEsther, who knows but that you are in your royal position for such a time as this. So I want to say to all the leaders, all the civil society organizations, every citizen, this is a chance for you to step up and do what you need to do ngoba your mistake into bube khona. Hey, ndikuvile into yokubana ubukhona ubufundisi nelizwe elingathi lirhabaxa lelo mama umfundisi netafile le ndibonela uba Ayikambikho so mhlawumbi. hayi ukhona umuntu osigqibo usend message apha. Sizawuthi wuntshu emtshatweni, wuntshu emalini, wuntshu kuyo yonke into. Khamisa, enkosi kakhulu. Nkosi my dear, thank you so much. Hey kumnandi mbukeli SABC lihaye indeba ezipheli into nje ixesha ibalutshaba. Bukeli masithi qha kuloo ndawo.